tere , mina olen vahepeal hästi tubli olnud . esiteks ma lugesin raamatut , siis ma tõlkisin eile natukene , siis ma märkasin enda mõtetes valesid käike , tabasin ennast teolt , parandasin ennast kohe , käisin kõndimas . kõndimise ajal tuli mul täiesti geniaalne idee , kuidas parandada e-koolisüsteemi . siis ma tulin tagasi , lugesin veel need viimased peatükid , mis selles raamatus on , on niivõrd inspireerivad , tuletasid mulle meelde , miks ma seda raamatut tõlkida tahan ja kui ma hakkan edasi tõlkima , siis ma võtan kohe tagant lahti ja hakkan tagant otsast hoopis tõlkima . siis ma täna mediteerisin tund aega . mitte küll kohe hommikul , kuigi hommikul juba oli tegelikult sihuke tunne , et jess , tahaks mediteerida , aga mõtlesin , et ma ootan natukene veel , kuni ma päris ärkvel olen igaks juhuks . vahepealsel ajal mul tuli inspiratsioon kirjutada , siis ma kirjutasin , siis ma mediteerisin . kusjuures , kui ma kasutan oma juhitud meditatsiooni , kui ma 15-minutilisega alustasin , seal on selline lause , mis ütleb , et koonda oma tähelepanu oma südamele ja Kail ütleb ka , et alustada lihtsalt sellest , et kuulake , kuidas süda lööb . ja tavaliselt see süda lööb nii vaevu , et ei kuulegi õieti , ka täna tagus täiega , nii et oli ikka tõesti nagu elu oleks sees . siis mediteerimise ajal sain kindlust mõningates kavatsustes , mis mul oli . siis saatsin ühe huvitava kirja , mis on selline väike hüpe tundmatusse taaskord . siis ma veetsin väga meeldivat aega oma pereseltsis , kusjuures Kailil on üks selline ülesanne , et noh , on jälle see , et kuidas aru saada , mis sa tahad , et tuleb võtta kaks paberilehte . ühele paberilehele tuleb kirjutada , et kõik , mis sa tahaksid teha , kui see peaks tagajärgede eest vastutama , on ju . ja siis teisele paberilehele kirjutada , et mis need põhjused on , mis on sind tagasi hoidnud siiamaani neid asju tegemast . ja tegelikult olulisem on see vasak või noh , nii-öelda siis see lehekülg , kuhu sa kirjutad need , mida sa , asjad , mida sa teha tahad . ja mul on seda harjutust ikka aeg-ajalt teinud ja siis kuskil seal nendes loetelus on mul olnud selline lause , et ma tahaks suhelda soojade meeldivate inimestega ja tavaliselt on olnud nii , et nii kui ma selle paberi käest ära panen , nii helistab keegi ja ütleb , et oo , tere , ma olen Viljandis , saaks kokku või midagi sellist . ja täna oli nii , et vend astus uksest sisse , et jee , mängime Scrabble'it . Yes, muidugi mängime . kuigi mul oli plaanis muidugi täna tuba koristada , aga ikka on nii , et plaanid , universum teab paremini , mis plaanid võiksid olla . siis ta ütles , et jee , lähme kinno , siis läksime kinno . siis mõtlesin muidu täna veel õhtul tõlkida , aga no mis siin ikka . ja jõudsin ka tööd teha , kusjuures kui on energiat , siis tunduvad päevad ikkagi palju pikemad , et jõuab palju rohkem asju ära teha . nii et ma ei tea , midagi ma olen kuskil õigesti teinud , et täna hakkasid asjad väga hästi liikuma . ja noh , ma luban , et sellest tuleb üks tore raamat . kohtume homme .